Jotono lamsugo haina hai sosti nang channel nor gospel related type kabanga video naina bagina ro channel na subscribe like tongdo hamba Baisu jangai kere bono fan genang ketlaisa Kusukni subrayung kaiton Kusukni subray Jisu Baisu jangai kere bono fan genang ketlaisa Salatu tirok no senamka no kayung tizlam ro tok shatok tirok bobe bak senamka Salatu tirok no senamka no kayung tizlam ro tok shatok tirok Bobe baksenamka no kayung tizlang rok tok shatok tirok bobe baksenamka Aboni agulo adom bai habano habai tagis senamka Aboni agulo adom bai habano habai tagis senamka Sobrai kaitorni kono nore Sima thai bethai no chakha Sobrai kaitorni kono nore Sima thai bethai no chakha Afroni simi trinani namkha Afroni simi trinani namkha Kusukni subrayung kaitor Kusukni subray Jisu Bobaisu jangai kere Bono fan genang ketlaisa Jisu Kristono ya changai boro Iflaya lamamana Jisu Kristono ya changai boro Iflaya lamamana Okok bai velo sijak tonggo Abo ereng-erengnya Okok bai velo sejak tonggo abo hereng-herengnya Folak terbai sejak maniko Folak terbai sejak maniko Kusukni subrayung kaitor Kusukni subray Jisu Baisu jangai kere bono fan genang ketlaisa Salatu tirok no senamka no kayung tizlang rok tok shatok tirok bobe baksenamka Salatu tirok no senamka no kayung tizlang rok
toksa toktiro bobe baksunamka no kayung tizlarok toksa toktiro bobe baksunamka Bye. Enggak pernah